no? Ti tiri do, e el gira par Gerusaleme qua e là, fin che ea ghe vien mal, a ea ghe vien mal, e a more. Basta. More. Alora lu se informa, el va là, el va a le autorità e tuto, e ghe dixe: "Sta atento, mi, sta qua, varda", l'à dita, "sentite", l'à dita, "visto che semo in Gerusaleme, sta nel funerale, l'è morta in Tera Santa", l'à dita, "varda, el funeral qua, e te meti là nel coso, el costa 500 euro." 500 euro, no? Che qua sa che l'è morta anca el Signore, ecetera, no? È tuto a posto. Se no, l'à dita, se ti te imbarchi ne l'aereo e tuto, e portarla a fare el funerale in Italia, te costa 5000 euro. Alora lu pensa, torna a pensare. No, tasi. E el pensa, torna a pensare, fa: "No, la porto in Italia." "Ma come?" l'à dita, "ma go dovuto spendere 10 volte de pì." E l'à dita: "Ma so che volta", l'à dita, "che l'è morto un qua, e dopo l'è resusità", l'à dita. In pratica l'era contento del dopo. E spendea de pì, parché dopo se torna a vegner fora che no, sì, no. Dio mio, Dio. Scusa, che domanda fa? Mi dormir.